Dyma Canllaw I ddangos I chi sut I gofrestru ar-lein, gydag awgrymiadau eich helpu trwy bob cam o'r broses hon. Cliciwch y botwm I anfon cod dilysu i'ch cyfeiriad e-bost. Yna, bydd angen I chi ddod o hyd i'r cod dilysu yn eich mewnflwch e-bost. Teipiwch hwn yn y blwch perthnasol a chliciwch ar Gwirio cod. Gallwch nawr greu eich cyfrinair ar gyfer eich cyfrif GCC ar-lein. Cliciwch ar y ddolen Gwneud cais I gofrestru, lle byddwch yn cael eich tywys i'r dudalen cyn ymgeisio. Fe welwch ddoleni i'r hysbysiad preifatrwydd, y cynllawiau ymarfer a'r cod ymarfer proffesiynol. Bydd angen I chi gadarnhau eich bod wedi darllen y rhain a chytuno iddynt, a'ch bod yn bwriadu ymarfer y maes gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mae gennym ganllawiau ymarfer ar gyfer pob rôl y mae angen eich gofrestru. Dewiswch yr arweiniad sy'n ymwneud â'r rôl yr ydych yn gwneud cais amdani. Mae gennym wybodaeth am y codau ymarfer proffesiynol, yn ogystal â fersiynau llawn a hawdd ei darllen o'r cod. Mae'n rhaid I chi gytuno I gadw at y rhain fel gweithiwr gofal cymdeithasol proffesiynol cofrestredig. Unwaith y byddwch wedi darllen a chytuno i'r dogfennau, gallwch symud ymlaen i'r ffurflen gais. Yna, bydd angen I chi ddatgan os ydych erioed wedi cofrestru gyda ni o'r blaen a dewis y rôl yr ydych yn gwneud cais amdani. Yna, byddwch yn cael eich tywys i'r dudalen cyn I ni ddechrau, sydd â gwybodaeth am yr hyn y bydd angen arnoch I gwblhau eich cais. Pan fyddwch wedi cwblhau adran, bydd tic werdd yn dangos wrth ymyl yr adran honno ar y ffurflen. Os nad yw rhywbeth yn gyflawn, fe welwch y bychnod melyn yn dweud wrthych fod angen rhagor wybodaeth arnom. Os ydych yn cael trafferth cyflwyno eich ffurflen, gallwch gysylltu â ni ar yr e-bost a ddangosir. Yn yr adran gyntaf, byddwn yn gofyn am eich manylion personol, gan gynnwys enw, manylion cyswllt a dyddiad geni. Gallwch deipio'r dyddiad neu ddefnyddio'r calendar. Yn yr adran nesaf, bydd angen eich cyfeiriad presennol arnom. Yna, byddwn yn gofyn I chi ychwanegu manylion eich cyflogaeth presennol. Bydd angen I chi ddewis eich cyfeiriad gwaith o'r gwymplen. Dechreuwch deipio enw eich sefydliad neu'r cod post a bydd yn dangos yn y rhestr. Gallwch ychwanegu mwy nag un gyflogaeth os oes angen. Nesaf, mae angen I chi ychwanegu manylion eich cyflogaeth dros y 5 mlynedd diwethaf, gan gynnwys teitl eich swydd ac enw'r sefydliad ar gyfer pob cofnod. Rhaid I chi roi cyfrif am unrhyw fylchau o fwy na 3 mis. Os nad ydych wedi newid swydd yn y 5 mlynedd diwethaf, gallwch hepgor yr adran hon. Nawr, mae'n bryd ychwanegu manylion eich cymwysterau. Gallwch ddod o hyd I restr o gymwysterau a dderbynir ar gyfer pob rôl ar ein gwefan gan ddefnyddio'r ddolen ar y dudalen hon. Os oes gennych gymhwyster, bydd angen I chi ychwanegu'r manylion. Bydd angen copi o'ch tystysgrif arnom cyn y gallwng brosesu eich cais. Gallwch uwchlwytho hwn yn yr adran Dogfennau. Os nad oes gennych gymhwyster, ond bod gennych 3 blynedd o brofiad yn ystod y 5 mlynedd diwethaf, gallwch gyfrestru gan ddefnyddio cymhwysydd wedi gadarnhau. Bydd angen I chi ddewis ar dystiwr cymhwysedd fel rhan o'ch cais gan ddefnyddio'r ddolen a ddangosir. Os nad yw eich rheolwr yn ymddangos yn y rhestr hon, gallwch lenwi ei fanylion ef neu hi yma. Nesaf, bydd angen I chi ddweud wrthym a ydych erioed wedi'ch cofrestru gyda Cyrff Rheoleiddio arall. Bydd angen cadarnhau nad ydych erioed wedi bod yn destun unrhyw achosion.
Yn yr adran nesaf, mae angen i chi ddweud wrthym am eich cofnod disgyblu. Os atebwch yn gadarnhaol i unrhyw un o'r cwestiynau hyn, gofynnir i chi ddarparu rhagor o wybodaeth gan ddefnyddio'r ddolen isod. Bydd angen i chi gwblhau pob adran yn y cam hwn mwyn gallu symud ymlaen. Nawr bydd angen i chi roi manylion eich gwiriad DBS diweddaraf. Os ydych yn defnyddio gwasanaeth diweddaru'r DBS, ychwanegwch rif eich dystysgrif DBS diweddaraf yn y gofnod a ddarperir. Bydd angen i chi gadarnhau eich bod wedi darparu dyddiad DBS o fewn y 3 blynedd diwethaf. Yna, cadarnhau nad ydych wedi cael eich gwahardd rhag gweithio gyda phlant neu oedolion sy'n agored i niwed. Yn olaf, gofynnir i chi gadarnhau unrhyw eogfarnau troseddol yn y gorffennol neu yn yr arfaeth. Nawr mae angen i chi ddewis rhywun o'ch sefydliad i gymeradwyo'ch cais. Ychwanegwch y cymeradwywr gan ddefnyddio'r ddolen a ddangosir. Yna, dewiswch eich cymeradwywr o'r gwymplen. Os nad yw eich cymeradwywr ar y rhestr, gallwch ychwanegu ei fanylion ef neu hi yn yr adran a ddangosir. Sylwch y bydd gan bron bob sefydliad ar dystiad, ac y gallai peidio â dewis un arwain at oedi gyda'ch cais. Yn yr adran nesaf, bydd angen i chi ddweud wrthym am unrhyw gyflerau iechyd a allai effeithio ar eich gallu i weithio. Os dewiswch ydw, bydd angen i chi ddarparu ychydig mwy o wybodaeth. Nid yw eich cymeradwywr yn gweld yr adran hon. Ni ddefnyddir yr adran cydraddoldeb ac amrywiaeth ar gyfer prosesu. Mae hon yn adran ddewisol, sy'n ein helpu i ddysgu mwy am amrywiaeth y gweithlu gofal cymdeithasol yng Nghymru. Yn yr adran hon, byddwch yn uwchlwytho unrhyw ddogfennau sydd eu hangen ar gyfer eich cais, megis tystysgrifau cymhwyster. Gallwch ddewis y math o ddogfen a mae angen i chi ei uwchlwytho a'i hatodi eich cais o'ch dyfais. Os ydych angen gwneud cais gan ddefnyddio cymhwyster, bydd angen copi eich tystysgrif arnom cyn y gallwn brosesu eich cais. Cam olaf y cais yw eich datganiad personol. Darllenwch yr holl ddatganiadau a chadarnhewch gyda'r botwm ar y gwaelod. Ticiwch y blwch dim ond os oes angen 2 gofrestriad neu fwy arnoch. Os mae dim ond mewn un math o rôl rydych yn gweithio, dim ond 1 cofrestriad sydd ei angen arnoch. Nawr, fe fydd angen i chi dalu eich ffi ymgeisio. Sylwch na fydd eich cais yn cael ei brosesu nes bod y ffi wedi ei thalu. Rydym yn argymell derbyd uniongyrchol fel y ffordd orau o sicrhau bod eich ffioedd yn cael ei talu bob blwyddyn. Byddwch yn cael eich tywys eich sgrin ffioedd a thaliadau, lle byddwch yn gweld beth fydd angen i chi ei dalu. Cliciwch talu nawr, a byddwch yn gallu sefydlu debyd uniongyrchol i gasglu eich ffi ymgeisio, a'ch ffioedd yn y dyfodol yn hawdd. Bydd angen i chi lenwi manylion eich cyfrif a chlicio i ddod o hyd i gyfrif. Os yw'n well gennych dalu gyda cherdyn credyd neu ddebyd, gallwch glicio ar y botwm ar waelod y dudalen, lle gofynnir i chi am eich manylion talu. Dyna fe, mae eich cais wedi ei gyflwyno. Os bydd angen rhagor o wybodaeth arnom, neu os ydym wedi prosesu eich cais, byddwn yn cysylltu â chi ar yr e-bost a ddarparwyd gennych. Felly, cadwch lygad ar eich e-byst.